Bon dia, pueblo di Dios, ku Spiritu Santu ora asina llená bo bida di forsa i llená bo bida di bendishon. Awor ta falta 25 minüt, 25 minüt pasá di 5 ora di mardugá. Falta 5 minüt pa mitar di 6 ora di mainta. I nos ta aki dilanti di altar di kas di Dios. Aki nos tin e nombernan di e pueblo. Aki den e seta bendishoná ta kada nomber di kada persona, di kada hende ku a skirbi nos, ku a pidi nos yudansa den orashon. I henter e mardugá nos tabata pidi Dios yudansa. I awer mi ke, awor aki mi ke finalisá nos mardugá di orashon ku un palabra, e palabra di Dios ku ta bai konfortá nos kurason. Pone atenshon aki, e Salmo 146, Señor ta yuda abundantemente. I e versíkulo 5 ta bisa, Bendishoná ta esun kende su yudansa ta e Dios di Jakòb, kende su speransa ta den Señor su Dios. Bendishoná ta esun kende su yudansa ta e Dios di Jakòb, kende su speransa ta den Señor su Dios. Anto ami ta konsiderá mi bendishoná, i mi tambe ta konsiderá bo bendishoná, pasobra nos speransa ta den nos Dios, e Kreador di shelu i tera. Asina mi ta bai finalisá nos orashon di mardugá ku e Salmo 146 ku ta bisa ku Señor ta yuda abundantemente. Amèn. Ban awor papia ku Dios. O Dios, mi ke yama bo danki, mi Señor, pasobra e Señor a duna nos, mi Señor Jesus, fortalesa henter e mardugá aki, Señor. Pero mi ke, mi Tata, finalisá nos mardugá di orashon agradesí bo, Señor. Mi Tata, gradesí na bo pasobra Señor ta nos Dios, ta nos úniko speransa. E Dios di Jakòb ta nos yudadó i nos wardadó, mi Tata. Pero mi Señor, ainda mi ta pidi bo, Señor, den e fabor di bo pueblo, mi ta hisa mi mannan na laira pa pidi bo, Señor, awor, reprendé tur e spiritunan malu, tur e obranan di diabel, e prinsipadonan, mi Señor, ku ta traha riba e isla di Boneiru. Basha abou, Señor, e obranan di diabel kontra bo pueblo. No por prevalesé e obra di Satanas kontra bo iglesia. Anto, mi Señor, reprendé awor aki, Señor, tur e spiritunan di sufrimiento, e spiritunan di problema, e spiritunan di enfermedat, e spiritunan di maldishon. Sali awor for di e kaminda di e pueblo aki. Sali awor for di e famia. Spiritu ku ta trese pleitamentu, diskushon, desunion den e kasa ei, ku ta pone visionan di droga, visio di alkohòl, ku ta pone angustia, tristesa den e kurason di e personanan ei. Sali awor, sali awor, sali for di nan bida. Oh, mi Señor Jesus, abo so por yuda nos, mi Señor. Tin hopi hende ku ainda e diabel ta mara e persona, mi Señor, ku pensamentunan di miedu, pensamentunan di derota. Kibra, Señor, e kadenanan di maldishon. Ranka e demoñonan for di nan bida. Oh Dios, estas personas que desde la primera oración a las 12 de la medianoche está orando con nosotros, mi Señor, mi ta. Tata, mi Dios, que haga com que esta oração também llegue en la casa de los creyentes, en la casa desta persona que nos pide oração por la familia inteira, mi Deus, pessoas que estão passando momentos difíceis em sua família, por la enfermedade del coronavírus, mi Senhor, haga este vírus maldito desaparecer de la humanidade, cura las pessoas que estão enfermas, toca, mi Senhor, estas pessoas para que sejam curadas, para que sejam livres desta enfermidade maligna. E oro, meu Deus, por aqueles que são vulneráveis a estas enfermidades, los abuelitos, mi Senhor, que mi Padre e Senhor Jesus não suportam, mi Senhor, essa enfermidade. Dê forças a cada um de eles, aqueles que estão, mi Deus, fazendo tratamento médicos e têm sua saúde debilitada, proteja-los, mi Senhor, a los niños, mi Senhor, los pequeñitos, que mi Senhor Jesus lutam, mi Senhor, contra uma enfermidade. Senhor, proteja a su pueblo, al pueblo de la Iglesia Universal del Reino de Deus, desde aqui de Bonaire, Senhor, e de todo o mundo aonde chega esta oração. Oh, mi Deus, haga desaparecer esta pandemia, haga desaparecer la plaga, mi Senhor, de la vida de las personas. El Senhor nos ha dado la responsabilidade como sacerdote para orar, para clamar, para pedir, Senhor, ajuda. E eu quero agora que aonde quiera que llegue esta oração, tanto la primeira oração de las 12 de la medianoche, la oração de las 3 de la madrugada e esta oração que finaliza nuestra madrugada de oração. Levanta-me, Senhor, a los caídos, dê fuerzas a los que estão debilitados por tantas lutas que estão enfrentando. Muitos han pensado, mi Deus, a mi Senhor cair, me pensado em desistir, pero mi Senhor, desistir é fácil, pero mi Deus, eu quero que o Senhor fortaleça, mi Senhor, la fé de los que estavam pensando em retroceder, muestre para eles que eles podem, assim como tu mostraste a Gedeón que sim era possível vencer a los madianitas, vencer a los inimigos com tão solamente 300 homens. Senhor, les deu vitória. Ah, mi Deus, dê vitória a esta persona que ora, dê vitória a esta madre que luta por seus hijos, dê vitória a este padre de família que está trabalhando para levar o alimento a la casa, dê vitória a los obreros de tu casa, a los discípulos, a los jóvenes, a cada miembro, mi Senhor, a los abuelitos del grupo Caleb, mi Senhor, eu entrego cada nome que está aqui, Senhor, cada nome que está neste aceite, assim como el aceite, mi Deus, envuelve estes nombres, que seja tu poder, tu espírito envolviendo a los que piden oração, mi Senhor, a los que nos chamam, a los que se comunicam con nosotros, los bendigo, Senhor Jesus, por meio de la fé. Mi tata, bendiciona Boneiro, bendiciona e pueblo que está em isla aqui, Senhor. Ángel, ángel não por passa, mi Senhor, em cada casa, em cada cunuco, para arribar vitória, Senhor, para fortalecer, mi tata, pueblo de Igreja Universal, mi Senhor, na Boneiro, e persona não ei, mi tata, kunota na igreja, pero mi Senhor, com mester de bó, mester de judança, ribanão, mi Senhor, é vitória, ribanão, Senhor, é vitória, tu na força, Pai, não mi tata, kuta sufre, tu na força, para não bim buscabo, para não também subir riba e altar aqui, mi Senhor, decidi, caba, mi Senhor, para donar testemunho e ganhar vitória. Danke, Senhor, Pai, fortaleza. Te akinan Señor a yuda nos. Te akinan Señor a yuda nos. Nos speransa ta riba e Dios di Jacob. Mi ta bendishoná Boneiru, mi ta bendishoná e pueblo di Iglesia Universal na Boneiru i rònt mundu, mi ta bendishoná e obreronan, mi ta bendishoná e disipelnan, e grupo hóben, Caleb, mi ta bendishoná kada miembro di Iglesia Universal. I e porta di Iglesia Universal, na porta, mi Señor, pone angelnan, angelnan na porta. Mi Señor, e pueblo pasa dor di e porta di iglesia, ta bai kuminsá un kambio i un transformashon. Amèn. Danki Hesus. Amèn. Danki Dios ku el a duna nos forsa. Te akinan, Señor a yuda nos. Amèn. Spiritu Santu por bendishoná bo. Porta di iglesia lo ta habrí awe djamarsu henter e dia pa determiná sanidat. E úniko opshon ku bo tin ta opshon di ta fuerte. Sea fuerte, pasobra e lucha ta grandi, pero e viktoria ta mas grandi ainda. Bon mainta, felis mainta, Dios bendishoná bo.